De Fräie Lëtzebuerger Bauereverband vertrëtt op allen Niveauen d'Interessen vun allen Acteuren aus der Landwirtschaft. Eng weider wichteg Aufgab ass et, de Beruff mat all senge Contrainten an der Ëffentlechkeet wierdeg ze vertrieden a fir sachlech a rational Opklärung ze suergen. Thema Ëmwelt a Klimaschutz an der konventioneller Landwirtschaft, Villverspriechend Moossnamen droe Friichten. Dozou méi vun eisem aktiven FLB-Member Alain Schaack vun Éischt. Also Biodiversitéit, Naturschutz a Klimaschutz, dat si Stéchpunkten, mat deene schaffe mir all Dag op eise Betriber. Mir sinn déi éischt, déi et trëfft, wann et heescht, 't ass ze waarem oder 't ass kee Reen méi, well eis Kulture kënnen nit wuessen a mir hunn och kee Fudder méi fir eis Béischten. Als Beispill ee Bräidrag, dee mir als Arla Mëllechbauere scho lo aktuell dëst Joer maachen, Mir maachen ee Klimacheck vun eiser gesamter Mëllechproduktioun hei fir Lëtzebuerg vun den Arla Baueren, wat 40 Prozent vun der Lëtzebuerger Mëllechproduktioun duerstellt. Anhand vun dësem Klimacheck kënne mir feststellen, wat iwwerhaapt eisen CO2-Foussafdrock fir eist Produkt ass a wou mir en Impakt op d'Ëmwelt hunn. Duerch dës Date kënne mir eis konkret an d'Klimadiskussioun mat abréngen a reell Positioune bréngen, wou mir eis kënne verbesseren, dass et souwuel der Ökonomie wéi och der Ökologie vum Betrib zegutt kéint. Nëmmen duerch ee fairen a faktebaséierten Dialog kënne mir och weiderhin eise Rôle am Secteur essentiel garantéieren, sou dass mir och weiderhin wäerten héichwäerteg qualitativ Liewensmëttel hunn fir eng stänneg wuessend Bevëlkerung. Suivéiert eis Kommentarer a Léisungsusätz zu politeschen a landwirtschaftlechen Themen op eiser Facebook-Säit.